Kenehi tahi. Genesis 1. He mea hanga nā te atua I te timitanga, te rangi me te whenua. In the beginning, God created the heaven and the earth. Ka haere āhua o te whenua I tākoto kau, he pauri anō a runga I te mata o te hōhonu. Nā ka whakapāho te wairo o te atua I runga I te kare o ngā wai. And the earth was without form and void, and darkness was upon the face of the deep. And the Spirit of God moved upon the face of the waters. Ka kite atua kia marama, nā ka marama. And God said, let there be light, and there was light. Ka kite te atua I te marama, he pai. Ka wehe ai te atua te marama I te pauri. And God saw the light that it was good, and God divided the light from the darkness. Nā ka huaina e te atua te marama ko te awatea, ko te pauri I huaina e ia ko te pō, ko te ahiahi ko te ata I rā kotahi. And God called the light day, and the darkness he called night, and the evening and the morning were the first day. Nā ka mea te atua kia whai ki korangi a wanganui o ngā wai, hei wehi I wanganui o ngā wai. And God said, let there be a firmament in the midst of the waters, and let it divide the waters from the waters. Nā ka hanga e te atua, te kikorangi, ka wehi ai ia ngā wai I raro o te kikorangi I ngā wai o runga o te kikorangi a kaoti. And God made the firmament and divided the waters which were under the firmament from the waters which were above the firmament, and it was so. Nā ka hoina te kikorangi e te atua ko te rangi, ko te ahiahi ko te atahi rā tuarua. And God called the firmament heaven, and the evening and the morning were the second day. Nā ka mea te atua kia hui a ngā wai I raro I te rangi kia kotahi te wahi, kia puta te tuawhenua a kaoti. And God said, let the waters under the heaven be gathered together unto one place, and let the dry land appear, and it was so. Nā ka huaina e te atua te tuawhenua ko te whenua, ko te huihuinga o ngā wai huaina e ia ko ngā moana, ka kite te atua he pai. And God called the dry land earth, and the gathering together of the waters called he seas, and God saw that it was good. Nā ka mea te atua kia pihi ake te taritaru I te whenua, te oto o ta whai purapura me te rākau hua, ki runga ki te whenua, e hua ana o nā hua, he mea rite tonu kia ia, kei roto nei ia o nā purapura a kaoti. And God said, let the earth bring forth grass, the herb yielding seed, and the fruit tree yielding fruit after his kind, whose seed is in itself, upon the earth, and it was so. Nā ka whakapūtaina e te whenua te taritaru, te oto o ta hoki e hua ana o nā hua, he mea rite tonu kia ia. Me te rākau whai hua, kei roto nei ia o nā purapura, he mea rite tonu kia ia, ka kite te atua e pai. And the earth brought forth grass and herb yielding seed after his kind, and the tree yielding fruit, whose seed was in itself after his kind, and God saw that it was good. Ko te ahiahi ko te atahi rā tuatoru. And the evening and the morning were the third day. Nā ka mea te atua kia whai mea whakamarama te kiko o te rangi, hei wehi I te awatea, I te pō, hei tū anō au a mea, hei taima, hei rā, hei tau. And God said, let there be lights in the firmament of the heaven to divide the day from the night, and let them be for signs and for seasons and for days and years. Hei whakamarama au a mea I te kiko o te rangi, hei whakamarama I te whenua a kaoti. And let them be for lights in the firmament of the heaven to give light upon the earth, and it was so. Nā ka hanga e te atua ngā mea whakamarama nui e rua. Ko te whakamarama nui hei tuhutuhu mō te awatea. Ko te whakamarama tuaiti hei tuhutuhu mō te pō, I hanga anō hoki e ia ngā whetū. And God made two great lights, the greater light to rule the day, and the lesser light to rule the night. He made the stars also.
A whakanoho ia ana ua mea e te atua ki te kiko o te rangi, hei whakamarama mo te whenua. And God set them in the firmament of the heaven to give light upon the earth. Hei tuhutuhi te awatea i te po, hei wehe hoki i te marama i te pauri, a ka kite e te atua he pai. And to rule over the day and over the night, and to divide the light from the darkness, and God saw that it was good. A ko te ahiahi, ko te ata, he rātua whā. And the evening and the morning were the fourth day. Nā ka mea te atua kia ngāhue ake i roto i ngā wai te mea ora e ngoki ana. Kia rere anō hoki te manu i runga ake i te whenua i te mata o te kiko o te rangi. And God said, let the waters bring forth abundantly the moving creature that hath life, and fowl that may fly above the earth in the open firmament of heaven. Nā ka hanga e te atua ngā tōhoro nui me ngā mea ora katoa, me ngā mea ngoki ngā hui ake nei i roto i ngā wai. Uia ahua, me ngā manu whai parirau katoa uia ahua. A ka kite te atua he pai. And God created great whales and every living creature that moveth, that which the waters brought forth abundantly after their kind, and every winged fowl after his kind. And God saw that it was good. Nā ka manaki te atua i a rātou ka mea, kia hua koutou, kia tini, kia kapi hoki ngā wai o ngā moana i a koutou, kia tini anō hoki ngā manu ki runga ki te whenua. And God blessed them, saying, be fruitful and multiply, and fill the waters and the seas, and let fowl multiply in the earth. A ko te ahiahi, ko te ata i rātua rima. And God blessed, and the evening and the morning were the fifth day. Nā ka mea te atua kia whakapūtaina e te whenua te mea ora uia ahua. Te kararehe me te mea ngoki me te kirehe o te whenua uia ahua a kōti. And God said, let the earth bring forth the living creature after his kind, cattle and creeping thing, and beast of the earth after his kind, and it was so. Nā ka hanga e te atua te kirehe o te whenua uia ahua. Me te kararehe o ia ahua. Me ngā mea ngoki katoa o te whenua o ia ahua. A ka kite te atua he pai. And God made the beast of the earth after his kind, and cattle after their kind, and everything that creepeth upon the earth after his kind. And God saw that it was good. Nā ka mea te atua kia hanga tātou i te tangata kia rite kia tātou. Hei tō tātou anō te āhua a kia waiho ko rātou hei rangatira mō ngā ika o te moana, mō te manu o te rangi, mō ngā kararehe hoki, mō te whenua katoa, mō ngā mea ngoki katoa anō hoki e ngoki ana i runga i te whenua. And God said, let us make man in our image after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over the cattle, and over all the earth, and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Nā ka hanga e te atua te tangata rite tonu kia ia, i hanga ia e ia kia rite ki te atua i hanga raua he tāne he wahine. So God created man in his own image, in the image of God created he him, male and female created he them. Nā ka manaki te raua e te atua, ka mea te atua kia raua. Kia hua, kia tini, kia kapi hoki te whenua ia kōrua. Kia mate hoki o nā tare ia kōrua. Ko kōrua hei rangatira mo te ika o te moana, mo te manu hoki o te rangi, mo ngā mea ora katoa anō hoki e ngoki ana i runga i te whenua. And God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply, and replenish the earth and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth. A ka mea te atua, nā, kua oti te hoatu e a hau kia kōrua ngā oto o te katoa e whai purapura ana i runga i te mato o te whenua katoa. Me te rākau katoa, he hua rākau tōna e whai purapura ana, he kai e nā mā kōrua.
And God said, Behold, I have given you every herb-bearing seed which is upon the face of all the earth, and every tree in the which is the fruit of a tree yielding seed, to you it shall be for meat. A kua hoa tu anu e a haunga o tō tamatumato katoa hei kaimanga kararehe katoa o te whenua, mā ngā manu katoa o te rangi, mā ngā mea katoa hoki e ngoki ana I runga e te whenua kei roto nei I a rātou he wairua ora, a kōti. And to every beast of the earth, and to every fowl of the air, and to everything that creepeth upon the earth, wherein there is life, I have given every green herb for meat, and it was so. A ka kite te atua I ngā mea katoa kua hanga nei e ia, nā pai whakaharahara. A ko te ahiahi, ko te ata, ko te rātua ono. And God saw everything that he had made, and behold, it was very good, and the evening and the morning were the sixth day.